Yn y fideo hwn, byddwn ni'n edrych ar sut i ddefnyddio Taenlen yn Google Sheets i adio dau rif at ei gilydd. Nawr, fel esiampl, da ni am ddefnyddio taldra plant y dosbarth ac adio taldra dau blentyn at ei gilydd, ond mae posib gwneud hyn gyda unrhyw ddau rif sydd angen ei adio. Felly, fel esiampl, dwi am baru plant dosbarth i fyny, felly gawn ni Dafydd a Lowri yn y rhes cyntaf, gawn ni Sian ac Elin yn y rhes wedyn, a gawn ni Chris a Siôn yn y trydydd rhes. Sylwer bod fi'n gadael un rhes yn wag ar y top i wneud penawdau mewn munud. Mae posib dal i fynd, dibynnu sawl rhes ydych chi eisio ar gyfer y gwaith yma. Yn y golofn nesaf, dwi am roi plentyn 1 mewn centimetra. Wedyn mae gen i plentyn 2 mewn centimetra, lle rhain fydd y pethau yn adio at ei gilydd. A'r golofn nesaf fydd y cyfanswm eto mewn centimetra. Rwan bod popeth yn barod i fi adio'r data, dwi'n mynd i wneud ysgwennu bach yn fwy fel bod o'n llenwi mwy o'n sgrini na mae o. Felly dwi'n clicio ar y bocs top chwith a llusgo fel bod yr holl dabl gen i. A dwi'n mynd i newid maint y ffont i 18. Rwy'n yn syth bin, da chi'n gweld bod problem, mae'r geiriau wedi mynd dros y llinell ac yn llenwi yn blwch wrth i ymyl. Dim problem, os na i glicio rhwng yr A a B, ble mae'r saith yn ymddangos efo saith bob pen, a clic dwbl yn fanna, a mae'n ymestyn y blwch o popeth yn ffitio. Na'r un peth hefyd yn y blwch cyfanswm, fe bod hwnna'n ffitio mewn yn fanna. Rwan, da ni am roi y data i mewn. Beth ydy mesuriadau taldra plant? Falle bod Dafydd yn 119 cm, falle bod Lowri yn 109, Sian yn 121, Elin yn 103, Chris, hogyn tal, falle bod e'n 129, a wedyn bod Siôn fel Lowri yn 109 hefyd. Dwi'n mynd i glicio rhwng B a C, neu siŵr bod y centimetr yn dangos, a bod yr holl deitl yn dangos gen i. Rwan dwi eisiau gwneud yr adio. So ni'n gallu gwneud hyn ar bapur neu yn fy mhen, 119, adio 109, ond dim dyna ydy'r sialens yn y dasg hon. Dwi eisiau i'r Taenlen i wneud y gwaith adio drostaf. I wneud hynny, dwi'n chwilio am rhyw fath o lythyren E. Mae o rywle hyd y top fan hyn, ond weithiau mae wedi cuddio tu ôl i'r dineira cysglyd yn fan hyn, y 3 dot. So glicio ar hwnnw, nech chi weld dyma y symbol dwi eisiau. Hwn ydy'r symbol ffwythiannau mae'n dweud, hwn ydy'r symbol dwi'n gallu ddefnyddio i adio neu ddefnyddio unrhyw fformiwla arall. Clicio ar hwnnw a dewis sum. A wedyn dwi'n llusgo ar draws y blachau dwi eisiau adio. Clic ac ar draws. Dim ond 2 flwch fan hyn. Peidiwch mynd rhy bell a trio uwchlywio bocs ateb. Dwi ddim eisiau hynny. Neith hynny gymlethu pethau. Dwi'n mond eisiau uwchlywio y blachau sy'n mynd i gael ei adio. Pan dwi'n hapus, clicio enter. A dyna ni, mae o wedyn ydy gwaith adio i fi. Beth sy'n dda am y dyfod hyn ydy os ydy Lowri yn cael ei ail mesur, a na, dim 109 ydy hi. Mae hi'n 110, edrychwch beth sy'n digwydd i'r 228 fan hyn. Mae o'n newid yn automatic. Mae ymarfer unwaith eto, clicio ar y 3 dots fan hyn, clicio ar y botwm a wedyn sum, a llusgo draws y ddwy dwi eisiau, a clicio enter, a dyna ni mae'n gwneud y gwaith. Does dim rhaid i fi wneud o drosodd a throsodd, dwi'n gallu wneud clic dde ar un dwi wedi wneud yn barod a copio, a dwi'n gludo hwnnw ble bynnag dwi eisiau i ychwanegu ar blwch nesaf. Dyna ni, yn ddigon hawdd, dyna sydd dwi'n adio 2 rif at ei gilydd. Yr un cam olaf wedyn, falle wneud yn fwy deniadol, falle bod fi'n mynd i droi y penawda yn ffont trwm. Eto bod chi'n ofalus bod hynny ddim yn golygu bod chydig dros yr ochr a bod chi'n gwneud clic dwbl arall i nhw ffitio mewn. Falle bod yn cyfanswm, bod fi'n defnyddio'r pot paent ac yn dewis lliw gwyrdd ysgafn ar hwnnw. Ac am y gweddill, na i ddewis lliw glas ysgafn. Rwan dwi'n hapus, mae'n happily wedi wneud.